I lau maputa mai Samoa ne vaenga o prokalame o te fia whaawhiloa i ma whaatalofa. Natu fo i o le prokalame muli nei o TV Samoa i San Diego nei. Mole nei tausanga. Whaaftai le alofa o le atua o whaia nei lau mātanga o fie tātou te toi whailoa iai. A o fau mai li tausanga fau. Manatu lea. Leo ua maea. Ona lalanga le whautau tā le tuia ana. Ua ngase fo i malolo. Le utu ngā tauwha le ari o le au. Ua whaasau fo i le utu mo le maenge a wa o lele. Wa e manuia whaiva le tau tai sa whangota ia au mamau. Ua i maota malo. E ui no toe o se aso na tau nuu lea i le tau sangafo. Au te manatu o lea wai fale le matenga. Tātou vi ia le alofa ma le anga le leo le atua i whainga malanga umia ro tātou atunu. I le nei tau sanga atoa. Sa whawhia ngai lava. Mangalu whatio ma peau mataloloa. Na matangitonga ia fo ro tātou sa i le wholonga. Peitai o le atua o le alofa ma le alofa muti vale. Mwhaiona mamori mailo o tau soifua ma si o nei ola. O tātou whelua i le nei yaso. A oli o atu le atunu. Ia e wha manatu le tau sanga fau. O te wha tālo whātu. Ma le nganga fia. I le pa ia o tātou atunu. Ma mumoli fo i le nganga o le whaafitai. Pa ia o le au whai ngā ruenga to tofi e le atua. Sa to o tuli i le ao ma le pō. Ai maisi o whatawhai taulanga sa ili manuia a wasi o tātou atunu i le nei tausanga atoa. Whaapetai la o tau ngā ruenga whai pēr. Pa ia o le au whai ngā ruenga i so se whatawhai taulanga. So se e kālesia. Whaafetai. Whaafetai te talo. Whaafetai mo mori mai le finangalo le atua. Whaafetai whaamanatu le tala le lei au le tuspa ia i le asa ma le asa. Au ale lafu ma moele. A le atua e miso au kerisiano. Whaafetai na i o tātou ta ma tina tutua. Lātou fwoi te talo. Pō le whala ma tapua ia. Whaiba o le atunu. I le aso ma le aso. Whātalo whātu fwoi. I le mamalu o le atunu. O fea lava se tafa le nei vaenga o e maua mai eilo tātou pokalami. E fia lava e wha whelua i atu. Ma lore soifua. Ma lore tau atai. Ma lore forlau i le nei tau sanga. E le i whai ngō fie. O nisi fwoi o tātou tau a inga. Ia. Maua i wha anoanoanga. I le nei tau sanga. Ono le malanga le maliumu le oti. Ai maisi abai tau wha pe nei. Tātou tu i le atua o ia o le atua wha maa whanwhananga. E momoli lo tō soifua, ai maise o aio whinangaru. Na ia maua i pēlo lo te tele. Tale tonu pēr i le atua wha atua i le atua. O le atua e whai mea sili. Tātou le pese lea. Tātou te whelua il nei aso ma ave lea nganga wha whitai i le atua. Ono rona lofa, monona anga le lei whai pēr. Si o tātou atunu. Ai maisio na i o tātou mātua o ao sina o le atunu. O e na maua i ngase ngaso le tino. To e wha maua le malos. I ia le alofa ma le anga le lei o le atua. Pese lea. Tātou te ave ai. Le wha whetai i le atua. Ona ua toi o se aso. No tātou au ria lea. O le tausanga fau. Ai maisio lo na alofa mo mori mai pea. Ia tātou lana whanau. Tātou o i le atua. Tāsa pese. E vi i ailo nanga le lei. We'll be back after this.
family atu le sisi mai lo tato tenu wa le lava le lava mai le sunga pula fionga ya au mua tato pokalami ia ono ni sufuafuanga ia whengai mga ruenga a lo momori mai lo whaanga o le fionga ya au mua ia mesi fuila fionga ya tau papa a futiti pe masina pe no masini e tato pokalami e vai aso taitasi e le mwhai ona whaanga loina tato pokalame ia e masani ia na yo tato a inga tato te mama tina ma tutua e lo whaatau tolia i mauta ngase ngase ai maisio nai whanau mo le atolo whaanga lo tato TV Samoa ia te o tō umalawa le nganga whanga i tia ia a whaio mau ngase ngase o le tino ia o fofo mai aso malo lo maso fia le tua lava e mafuteina o tō finangalo e maise pa ia o ainga mawalo tō malosi o te whatalo whatu le mule atolo whaanga ia o le aso ne o aso o lo whaanga i lunga tato pokalami pele ai ani news mai Samoa pele ai a o lo whaanga lava ia mo moli le nei aso e whaataua le nei aso na i tato o aso nei e mana tu ai o tato tangata o tato ainga ia i aso whaapenei fia mole atolo whaanga le TV Samoa si o mato matanga ruenga na i o mato tama sunga i to ina o le whakasa i Amerika nei ia le sunga i le to ina malolo pensione malolo manu malo le sunga ia makerusa prosano marfaltua ia fatea prosano tainane foi le fatonu le matanga ruenga le sunga i le to ina ia saitumua marfaltua ia rosa ta fao yali o le to ina foi o si mato pulenga le sunga ia filota waivale ia marfaltua ia fiangai e moli atu fatalo fatu ma famanu atu le tau sanga fou o le sunga le toina ia lea ngā tan basa marfatua ia kero ia fatalo fatu tato TV Samoa ma manu ia fou i le tau sanga fou pa ia o le au whainga ruenga sunga ia time pa fatua pa ia o le kale sia sunga ia wamuli marfatua pa ia o le kale sia Utah tainane fo le sunga ia saia marfatua ia luma ia o le sunga le whawhengainga ia Hector marfatua ia rema po uno ia mo le atolo whaangaro tato TV Samoa whamanui atu le tau sanga fou o le sunga le whawhengainga ia ui tunoa marfatua ia lupe Kansas City mo le atolo whaangaro tato TV sunga ia Petero marfatua e maset pa ia o le kalesia vai o lola ia mo le atolo whaanga ia mas whamanui atu le tau sanga fou sunga le whawhengainga ia Sam ia marfatua ia mane ia mo le atolo whaanga TV Samoa whamanui atu fo tau sanga fou ma to tele o le au whainga ruenga e foi niso e kalesia o loo ua malo lo fai feau a lo tau aveina e sunga ia wao pere sunga le wao ia lominga fatua ia koko fatalo fatu tato TV Samoa o le kalesia Dominguez e fa pe fo le kalesia le o ipore fai o mea le sunga le wao ia manea mar fatua mar pa ia o le kalesia e fa manu atu le tau sana fou ia fa pe foi se mato e kalesia lo fa tatali lo mato fai feau o le ola mo keriso e San Diego nei sunga le wao ia to marfatua ia pina ia lo tau abeina nga ruenga fa talo fatu ma moliato lo faanga ro tato TV Samoa ma malu la fainga ruenga ma se foi sunga ia o mafatua ia ele ngata le fakasa au le faka asa ma lo fa ftainga lulue le neta sanga le faingo fie ia Amerika Samoa e ma se foi o Samoa pa ia la fainga ruenga e moliato lo faanga ro tato TV Samoa ia ile tina matua se matu e kalesia tina ia manu Samoa ia mertiana manu Samoa
ua iwa sifunu ma le 5 ona tausaga o le tinā matua o le matua ekalesia ia e whaamanuia atu le tausaga fou ia e maise le paia o ekalesia taitasi o ena la tatou ua maumia mamai masani o le tatou TV Samoa e whaamanuia atu le tausaga fou le faletua ia Mary Mengi Thompson ia le tinā ma whaasoa fo i le vai aso tianei ia lo muri melo faanga le tatou TV ia e whaamanuia atu le tausaga fou i te o le tinā te Josephine Leota le mawhai ona miss Happy New Year. Tofinga i puti muri atu le nganga whaafetai foi ia manuia le tausaga fou o Luciane Anderson soifo manuia whaamanuia atu le tausaga fou i manuia lava whaivaro whilima o whenga iai o le rea tuli Johnny Tolai patalo fatu mana nganga fia Jolene Kneebone always Happy New Year Jolene whaftai lava ma aftamai whaftai mo komengi whaftai langolango o le tina ia siunga a toe Spokane Washington whaftai ma aftamai whaftai foi e tualalo ia manuia lava le tausaga foi te o le tina e maise le nofo alo Toa Brown the man Porirua Aotearoa New Zealand whaftai uso ma aftamai always ia anga le leile atua maua se tausaga fou fia ia te oe ma le ainga o le tina ia Malia Boras ia whaftai mafutamai Malia ia manuia fo i le tausaga fou ia te oe tina ia maua se aso fia i le mafutamai o le atua uso ia whaarua au fata Sydney Australia whataro fatus ma lo le soifo manuia maua se tausaga fou fia a kenese keo ia e mole toro whaanga o tātou TV Samoa wa plan o tausaga fou tau taileri Happy New Year to you o le sunga ia Letisio le mwhai ona misir tātou pokalame Letisio ia lo whangia le tua fuwhanga o tutoio ni nei tausaga o toio se aso ia on tātou au lia leo le tausaga fou ma lor folau ma lor whaasoa o le uso ia sange urupuao from Otara, Auckland, New Zealand. Patalo fatu mo le nganga fifia le TV Samoa. Whaftai lango fo le nei tausaga. O le tina ia ana maunga. Whaftai ana le misila va oe tātou pokalame. Happy New Year to you. Leuso ia Paulo Tiseni, Australia. Ia alof mo le toro whanga o tātou TV Samoa. Ia te o leuso. O le sunga ia lau papa Junior Timo. Whaftai tele mafitamai. Manuia tausaga fou. Fale fitu Vanderho. Ia manuia le tausaga fou uso ia fataunuina le atua o plan uma mo le tausaga fou. A uso na whaia nei vaiaso iaso malolo. Be safe. Manuia le tausaga fou. Sami Chani from Brisbane, Australia. Ia mo le atolo whaanga o tātou TV Samoa. Whaftai mafutamai o Tila Lawano. Fatalo fatu manuia le tausaga fou. O Ruth Ashhead, Auckland. Fatalo fatu Ruth. Ia vi ia le tua o tātou mafutafoi pokalame. Epifania Harriman from New Zealand. Mo le atolo whaanga o tātou TV Samoa whaftai. Le aunga sile. Ia whaftai mafutamai. Carl Lang Kyle. Aua American Samoa, all the way from American Samoa. Whaftai tele lava mafutamai Carl. Ia anelele tuai. Si o tātou fo i motu tele nai. Ia tuila manua. Ia whatanuina mea uma e maisi o le. Tenga iei ma le oli o le mai o le tausaga fou. O le tina po le whaletua ia Mareta. Whaftai tele Mareta le misi lava oe le tātou pokalame. Whaftai fo i tua lalo. A maisi o whautuanga. Tātou pokalame. Manuia le tausaga fou ia te o le tina a maisi le nofo alo ma le ainga. O Lita Sope, Sydney, Australia. Patalo fatu TV Samoa. Tui manu muipu. Po tui tu manu muipu. Patalo fatu so.
ia mawale nganga fia fo ile nei tau sanga au tau lama fai ul tau sanga nei a ori le mai tau sanga fo ia patasi atu le atu ai fuafuanga uma tafa mo aulu ia ole uso paftai tafa le mafuta mai tato pokalame le misia fo ole uso Sandbrook, Brisbane, Motaa, alu te mantua parse la langa ka kengu nga manuia tele tau sang fo ia ole uso lata patalo fatu lata paftai mafuta mai o Lance Vangana patalo fatu malanganga fia i Samaeli Salevi le mawhaino ngalo lo tato pokalame ia ole uso paftai tele paftai le mafuta mai lo tato pokalame le aso male aso ia angalele le atua i toenga toe ia maise le tausanga fou fuafuanga uma fataunuina i lona angalelei tuala sea Alexander mole tolofaanga lo tato TV Samoa ia te ole uso ia paftai foi mafuta mai o si tala fai ali talo fatu TV Samoa ia te oe manuia o fuafuanga mo le tausanga fou le uso ia to ai kaisa i San Diego lo fangia le tua le toenga le nei vai aso e mesu le tausanga fou o li mai tātou pese lea par komeso e an fa o tule o tātou lo whaanga lunga o tātou pokalame. We'll be back right after this. Pe ano whai atu teimi o sola. A whai ana o whamanianga le nei aso. Manea fia ia o te tau mona mea. Nanga o leo li o li mali tausanga fau. Whai u fo ili nei tausanga. Ia e mori elo whaanga nei o tātou ainga o woma o mea mamae pe ona so atu. I o tātou ainga sa mori tolo whaanga nei o ainga lava uso matua whawhine. Ia olo Samoa, Amerika, New Zealand. I so se vaenga le rau langi na yo mato a inga ia me se fo ia sio mato nu to a mua i whareata ia na yo mato tangata nu a me se tu whawhine mauso na mato whiola whatas mo le atolo whaanga tato TV Samoa ia te tu malawa whamanuia le atua i whi au manga ruenga i me se fo na ia inga i whanau lo whaanga mo le sio tina ia Penina Utah i ili tutuila mo le atolo whaanga o le tātou TV Samoa lo mo le atolo whaanga le ia eli ma no whaalo i nei ma le whanau ia te oel tina o le uso ia i Sara Utah mo le atolo whaanga lo i Hawaii mo le atolo whaanga o le tātou TV Samoa whapepele Utah ia ma lor so i fua ma le whalitua ia o le usfo ia no ese ma le whalitua ia Upita mo le atolo whaanga o le tātou TV Samoa so ia ta lofa Utah ma fatua ia mo le tolo fanga manuel Christmas ia to lava o le uso ia tio maiava ia pa pe fo le so ia talai lo pati por to fai tapola o le uso ia sinoti ia ma fatua ia tai taina le foi le talenga ia malo para fitu seu ia ma le uso ia yopu fai balu panga malie yopu fai balu ia kama kuai o tima sio matonu mo le tolo whaanga o TV Samoa e mai se foi le se uso ia fafo au lalo ia mo le tolo whaanga le sunga le whawhengainga ia fafo au lalo mo le tolo whaanga o TV Samoa e seni e ko nei from Oxnard o le tina matua ia whaitutoa ia soi fumanuia Happy New Year tina Andrew Whalevau mo le tolo whaanga o TV Samoa pa i manua ia Happy New Year i maua se New Year pas tau sang fo fia ia ole to fine ya Viki Saipale ia Happy New Year ma futaina le tu ole tau sang fo ole to fine ya Rona Sao ia famani atu tau sang fo ole fatua ya Ero and Low Perkes ia molia tolo faanga le tato TV Samoa Happy New Year ole fionga ya ayono ia fano fale baolo fa fonga mai San Francisco
Hayward, San Francisco, ia mo le tolo whanga TV Samoa la wa fionga iono, ia mai se fo ile sunga whawhengainga, ia ile nai tu bai o lo ngā ruru ai, sunga ia mako mat whatua ia Sandy, mori ia whamani atu le TV Samoa, whamani atu le tausanga fau, pa i o le kālesia o le so ia keipo male, pa i fo i o le kālesia, pa talo fatu, mat whatua. Oregon, ia o le tina matua ia alia, so anti alia, ia mo le atolo whaanga o le TV, ia mesele no foalo, ina e Oregon, sunga whawhenga ia so sauma whatua, ia o Seattle, ia o le to whaia avatai ao whainga me, whaale vao, mo le atolo whaanga o le tato TV Samoa uso, manu ia tele le tau sanga fau ori ori mai, o le tofine ia a net, whaale vao, i maleota, i Samoa, i whangaalu, ia whamanui atu le tausanga fau maise silo matua tina pele ia manuia le tausanga fau o loin mai au tau maise whanau. O le tofaya le lua ma le tausi a le faua patalo fatu TV Samoa e uso ia hinoma matai tusi ma le faltua Happy New Year. O si uso ia Sio Meredith ma le faltua tuna ilawa ma le faltua Bernie ia ma le faltua ia tulu mo le tolo whaanga le tato TV Samoa. You know what? Tato pesere. O ni ngalo e te au si uso ia taula fie. Ia o loo whaafonga mai Hawaii. Pepe a inga ia mesi fatua fine ia nite. Ia o loo whaafonga mai Seattle. Ia lai tu vai. Manu ia tele tau sang fo ia te oe mar whanau. Let's play a song. Let's take a break. We'll be back after. After. Oh
whaafutamai lo tātou māloa masani, le tau whailoa fo i le fionga le tau sala ia langi ki soma, ia mo nisi fo i tātou tala, a o oli mai whai unga le nei tau sanga, ma natu le pokalame muli leo nei tau sanga, ma le fionga le masiofo, ia ai whaafutai lango mai, ia lau whatalo whatu langi ma le nganga fia. Ia, o te whatalo whatu fo i tula epa, ia po le sunga fo le toina, le kāresia, te fono, ia whapena fo i ona whatalo whatu le pa ia ma le mamalu o tātou paanga māsani. O whia lava o loo mau mele tātou porkalame le nia sa awai oe o le tā porkalame muli le nei o le nei tau sanga. Ia ai whatalo whatu ia te oto uma. Malo whaftai lava le tau atai ma lole on sai langi, po fuanga fo le nei tau sanga atoa e whengai mo le tātou porkalame. Ia, whamolepe whana amata mai le, i whamsinonga o le last week, whaawau mai wau te loe lelo o le malolo o tau neva yaso. E sa o leo wa mata whainga pāki ia, te nira nge wa whainga pāki ngai sa moa. O le aso lulu le vai aso taluai, ia pei o le tasile neo mata upu sa tuli, mata e matuli loa e lau whaasalu lau. Ma lau tusta, ia me se foi le atu no, o le talo sanga le na tu ina atu e le vahenga whai le HRPP, lumo le whamasinonga. E talo sanga ina ai le tatau loa o na whaonga ina le se fulu pasene. E tofi ai ni tama e tai foi le ave ma sui fai pule o le moto pol fa pole moto fondo. Io la solulu na ai a solulu e a sofi le Christmas ia fatu atu ina mai e tua fai unga fa masinonga. Le fionga ia le ia tau le sa Carol Clark. Ma ua fa lea o ngai nai ia le talo sanga. Ma na tua foi le talo sanga le nei. Ina ia whaonga rosa whapasene, ai o le tūlanga leo lo ta otoai, ina ua mai al whenga al pāloto le lua o lua tasi, sa o me se teimi o ve vesima tapisa i le mata, upura nei mai le ai lava se whamasino, whamasinonga mawalunga, ele i awai i le teimi na whakatala noi na ai ma ti pei te mata, upune i lunga whamasinonga, o lea la, ua already i le whai unga whamasinonga i le lua o lua tasi, e le mawhai ona wha ina le se fulu pasene se iwanga nā lava ua mai a whai ni whai ngā pālota la i te pe a mai a i a petitions o i o whai ngā pālota. I ora te tami nei la, ua mai a le mata upo sa pata mana o le paulena o le mata upo le whaatali i a whai ngā pālota la i titi. I a ole a lava o to le mata upo whale a lilitasi i lomo le whaamasinonga. O le mawaenga lana le wa fua i le whai unga le whaamasinonga. Ma o le upu na tā ua le whaamasinonga e le eise merit po se mamafa o le whinaunga na tuina atu e le waenga le HRPP e tatau matanga whia ngai ai o na whaonga lua le se furu pasene. Ai manua tā iei lawa le whaamasinonga. O le vai aso foi lea, ia na tuina mai le polo a inga le whaamasinonga o whainga pālota. Fionga na leo la fionga le whamasino sili. Ma isio mai ai se polo a inga e tau pia ai nisi o tangata lo o mori maule ma tā opo whale a rikitasi o na tu ua ia Samoa e ono maa sina la ia le e le polo a inga lewa tu mai o le polo a inga la le ma whene toi ka awa leo i le si ono maa sina. Toi paula leo ma tā opo whainga pāloto lo o toi le temine o le ma tā opo le tu maa lo whale a lili a tasi. O lona winga, o le mea so se fulu iwo Januari, le wa whamoe moe te wala a walma tā o pulu nei, o special fixture na le wa alwai, ina ia maua mai lava le runga ali i le te kawana mai e whaile la mori mau. E whaamao ni ai se tasi o mau tu susia ua mai o ilunga whamasino, no mana tua le sitama a o kalame le na tā uai. Mori mau uma lava le tu tangi ma le tu tali, le ai ma se sino o atu le aso o tu whaini o le matao. Se e vanga nā e lava le mori mau e to atasi la lea, mori mau la lea o a lema. Lea lai mo o mia i le runga ari i lea, e te tawa no atu e whaamaonia le mau o i runga whamasinonga. Ia o omo nā ma a e la tō tu se samania, o omo fo e o na sainia o me la tō tu se samania, o le a o mai e whamasinonga peitai.
o malelei lava le vai aso o tuanai. Ia o whai matolo le mata upu, ono le tau sa ilia lava, o i la ua nei. A mai ala masino e ono le imaua i la ua ia, e toi wha opo foi le siono masino. E pei o tūlanga na o tuana ta opo pale a rire te minei. Ai, o te la fisiri o tūla i mai le mata. Yes. Ia le mata upu le a na fiai ia la uofo ia ma to mata nora o rota. Pe ai se au e se le tweeting o le nei mata upu. Mai le mata upu le nai le nafo tau sanga ia. Tato tāria ia le masina fo. Po le ase tūlanga o le au o ia le mata upu pa le arili. Ai pau le tūlanga o lo mautinoa. A whai ai whalenga ai whamaunia i le tūlanga whaasanga i le sui pa le mea to i lupe. Pou muli nuku one se mo. I o lono winga o le ālua i ini tātou a pālota la iti. E tātou ana whai i a mai a pālota la iti ia te a whapele na e whamauni le tūlanga lo iai a toi lupe. Ia, whata whaonga lole le spupasene le mana o le HRPP. E tātou ana whaonga le teimine. Alo, whaftai langi. Se whaisa somnoanga i susenga ia leo i druxilenga maua. Whamule mole a. Sa pesa e se manatu le tūlanga o whana au mala o whasaina ai wa tau a matau na tau mou atu e peitai. O le tele o sa whainga na ta a le ofiso leo a alu le te milei. Leo mai tau winai e le ai le o whaiti tia le whawhita uli o lo o whaate tele ina malo o alu pe luma. E la le whainga fau leo whaatino nei e matanga luenga o leo. E aso ia. E o koe lava ia mātou, a pe pai se mātou whailua inga, i e tele lava ele mawhai ona mātou whailo ina pe whailo suafa, ma nua i lātou i alo mōria. Se ilonga lava ua tūla i luma whaamasinonga, te mira na whaatanga i lona whaalawi lo, te tairo le aso ana nafi. Mai tau ina i lunga o le Facebook page an matanga vengo leo, ua au mai umai lava leo i lunga ata. Suafa o a fio anga o lato ye a maua mai leo mai mamori a mai tula e pato te lima se fulu tolu ia tangata ia wai luma ta po e mo mark chart foi e fai tonu te me mbawai o moktawe ili mai lava tau sanga o le suafa o le nu o fio e ta uma mai lava na foi la be mai e maniso to a fio anga to amua o le tulana ai te ke so ina nei o isi ato anga ia tele sawa i pe asili ai la i mata utu ina ia pia o leo ne o le au va fale a tiu fale lau niu o bai tele tu e a mata mai lava se fulu iwa tau sanga se ia o la velunga le lima sufa tau sanga i la towi a mata ona o mai lunga ata a tonu ai wa sila le mata anga luenga i se painga fou pa apea a tonu tasi leo se va ena me pai eno fa aititia le tūlanga fa apea o le aso lulu foi. Na o soilo so whainga, e se fulu fitula le na tau fia mai, ai e se leo so whainga mua atu le siwa i aso le tau fia mai, le se fulu balu. Le iei malunungari i whai a onga, o le vai aso le tenei, se fulu fitula na mua mai ai, ia mua mai matino, e tu peo mai e ma me o tama i pepa o ma whawhau i aisa se i tu lowo already ave whatau, o whana e le whatanga ina ti tono le atunu o whapena ma pulu whana, ia ma whana e le i laisene ina, o vaenga nei, e o mo devices ese o telefoni o laptop i o me o mana wa be ese mo mai leo e ia ila le vaenga e tasi leo wa fina ngalo matanga venga e ave se la totalo sanga i le ofiso o masinonga mataulia fo i pe o tunu o to a alu se fa inga e o ale fale o me o malava ave o me leo a pai so suenga o le vaenga na le tilo masila el matanga luenga nei a alu le fa inga ia sis o mai lava me o mai o lava le fale o ta avale ona au mai le i matanga luenga pai so suenga o pe o mele fai na o le tangata lava mala au mafala au fa ina le au mai ia ai o suea a tole fale o le tarsanga la na le o mana o ia le sila e matanga luenga o ta tauna tu watu i lumba o le ofiso fa masinonga ai o le isi foi vaenga o sila e lato o ile
ele pale mene tu la fono e te tauna toe wha te le lunga pe toe tu unisi wa vai tele wha salanga le el temine ai wa te tauna tu ese se vai nga wha mama fai wha salanga i o awala o mane o tila sile me tanga venga a tonu lava o whainga wha apea ia e ona whai titia ele tūra i mai pe ole mata opune ia leo na saul mata o va mai tu wila lava ia so le ingi mako ai so mo mai pusa mo mani me ale o mo e nei o so pai ia ata no foi o si a wala le leile na ono la foi a mata ona so ani mai le malo tu wila ile tulanga lava le aisa le fala bo ia le fale lava fa batu i fo mo ile wa fui e pango e sia ki umai lava le ukale mai nei ale ia be sia mai tutuila ina ia mo wai o ani me o mai ai ia ba le fo ia mata fia le to ofi mai ia o fana avasa ina tonu la tunu ia ale tu langa na le wo o ia mata o pui o rei po os fa inga leo ele o fa tia a le tu la o lo fa teleina ai a tonu fo ia ma o fianga foi la to tele tanga te va to no le respond mai le melo fa leo wa leva na tau na fa le tu langa leo le fa ailo mai o swafa fo linga ia matulanga fa pena wa tale tonu mai o tu o no leo fa ala wilo mai ia e fai lava si mau popo pulenga le fai pule ia o tu langa la le na le pe la fai ma pule e la to awa a pa mai lo le pulenga le fai pule la to fa tino la to lava tu na fono ia ta no foi a ingolo e welo foi tu na fono ma pata to e ati ma le la wa isi te no no ia fa ia pasalanga pa lagi pasalanga la samo a fai e tupu me ana langi so be it why not a fai it takes menga kong fai ia o menga kong fai langi lo ofisili matau fo tuyo meane sa sawa yaso ia kula kongo ia malosia ia pe wano luape wa bai ia ula pioanga ia ai atonu le fongo tatalo la fionga pale mia le vaenga la mane ia toe malosi mai pulenga le ma fai pule fa ngala to la batu la fono ia esa no ia a fa ftai o le ale na tu fisile la tu ola sau si da sila ma sau ba ai sa mo ole e fisile tu per me o kuka sa mo me pe a lang le sa tu fo ile fionga come sino o mai atu ne io fo la ile o tu la mai le fo termine su come sino o lo masalo mia lava le foi na sa no lava ele sui pa le mia pa ya ingo le fenga ma lo le o ma tu nei na sa no lava tu ala le tu langa na o le ua na o sia te tono la tu no pa o le tu langa ele o fa ma ni ai ona ele o yai se fa ma ninga le termine ni roof a me o le fai nei ia ale lava na ia masalo mia nga le tu langa fole ma tau le ele termine le lo ma ia ave ese fa na mai ia pusa fa na au mai o ele le tatou whaletala vai, ia was ia nisi o lab, o ngale o nisi o kolisi mawalunga, ai ave ese mai ei mea ia lea masalo mi o mene lo avenga o sia ila, a tonu lava o le fesili na tui o le fesili foi na la tunu i nei, ai ele i maua lava ia se whaamaoninga, a mea uanga o sia i nei whara whasangi, o tūlanga lei tūlai mai nei, o tamata lea maua mai e leo. Oi la tau ia leo lo fata wina po tila sa tu le inga ia le ia mene. A lea lava le maua lava ia tangata patino po tangata fole lolo o tu pito ia le tuainga pisinisi le nei. La tau tonua ia o leo lo o mana o lo nau ia matanga alwenga o leo. Ia la tau iloa ma ia maua po wai ia tonu o le ai ese sio le. La enga nei o tau fia. E mawhai ona tala noa masa sa o ai ia fa matalanga lo mo mia en tanga vengo leo ina ia mafai ona fo ia le nei o mata o tulanga sa o nei o menu fola fa sa ina pe sa no pa me o matua mala fala lava le tulanga le nei te tulo fo fa fo anga la tunu malo fa tai langi despite all those things ele kupu mai sa mo ale fa longo
to file mu la vale Christmas ina la sa somna ngala mananga falo le ya tele mato fa fita uli tele mato fa nga pati ya le lava lo file mu ya sa mo ya le folo fa tino lava ya ngal tau tu al tanga wengo leo ile tūlanga whaile le asi solo me i pāki o amai whapena i o le whawhile mūla voi la tau. Pau le tūlanga o lo tau a whia i mātou o le tau. O whaila wasi whaale tono o mātou tau te minei ni le ngata. E vela mai a pa o mai se timunga te le ia ma savili. Ma lo se savili tālu sia awane ia whātia sa mo le whai ungo ne tau sanga i wai lo fo i o le vai tau. Yes. Mai tau whaale tō nunga lawa nei o le atunu. Mai tau le tau tātou o le whaiko o vai tau a wha. Ia tāru sia ia pauala tūlanga. A o le atunu a toa ia. While mūle atunu ia whai al pākia la. Inga ia la tō pausis. O le toi maua me whoile o le ua wharu mata vai vari la wal kele. Chusua vai la bine. Eka ia pakaku i la no tūlanga. Wata mai foi tangata. Whai koe pākia. Ia sa ngal paki fale. Ese se meti fa so langi mananga falo alo. Ya. O kapo kala me mo nei a vege fole nei a vanoe. Mo mai ka ko Christmas e fa mo le toi foia fa man me o Christmas ia me se fole tau sanga fo tato anga ia tu jai. Ia mo stato tau sanga fo ia male manuia tato o ia tau sanga fo ia fa pena ona tato to a fatasi lungo le tato por kala me lava le nei ia ai soi foia. Faftai lava langi. Faftai a te tau sala. Faftai fo ia o to fine mo ngā ruenga mai e al nei tau sanga. El tato po kalame ia wase fa fonga nga le tunu e foi tai me luta ele tai ia on me e fa pe na lava tato nga ruenga a fa tai tele ma futa mai se la pe o le nei tau tua ia fa maru si tato a maka kausa fo ia le lava ile ia se me fa le tonu tanga te yon mnata fa tai tele lava langi ma futa mai manu e tele le tau sanga fo ile lo fo le li tato felo ile va yaso fa tai ia fa tai soi foi fa tai Langi, that was wow. Yeah, of Hamishinongai. Let's take a break. We'll be back after. Is cooking. Ile fa so mai te langi lewa o te fa fonga. O lewa moni pa moni o le no ba ye lungo Facebook le o ata o tangata iana pa ye nei mea. Ngona fa no. Eis fe wa nga, eis mea nga. Fa moi. Mi vede mo le fa moi. Mi mo ngo fie. Ele chef foi wai. Ya e foi tu pat to na me. Ya la urfa pui. Ko ave uma me nga fa ka nga me. So no te mai ta yolangi. Ele sia nga. Mai mau fu le ola. Mai mau le olanga. Lewa apar malo me marienga le fengo fam kalamu. Ile pulenga matai. Ma fai pule. Meio fasalanga ia fa anga mo be kawanga. Ai kelo kai mi fa ka mo fasalanga nga iskanga. Fa me fa singo ma fa kedem ko e besem so. Aya, le ala wa ba ye. Ai ia fasalanga e me le kawi a po nga mela yo drugs. Ma ko rio me ye se senga mo fa sofanga. Fa le nga ma fa fo ka miki. Ka nga sei mara. O kuma de lau. Pase lau mo kua. Ni ma se lau povi. Ma kwa fai ya. Sei la longa i ki nga le me le fai. Langa ya fai nga i fa nga. Ia kau fa wa pe ya. Pura nga rima ma kain fai pule le kumaro. Wa fai ya me ya. Michel me le.
leanga whaia Samoa. Turi loa ina alfa msinonga, leono masina su e ia, mure mauia. Keisi lea le sui fai pulema, ame le sui pale miama. A umore o masinga le mo me ko fa poporisi o masinga. Wow. O le ale mea ua kurikuri au pua ele mea. Is there something behind that? Ona mo kurikuri au pua ia moni mau. O fisili nga. O sole. Sole. Ale ama se sengo le kesi la mo le kesi la. Abo le swafo le sui kai o le kua ngai. Ma le fatua ia nora. Tomata. Ese se sengo. E vengo na fa de sua ka moni mau le mai. Fa de nga ako. You should know the cut. Porque que quieren ir con la mia papengi. Le kua. Pam kala roko I finga ngalo. Pam singonga ma. Kena ngima me kupu mai. Fia osa tala ile. Fia nganga whaftai fu ile fia ma mori le nganga whaftai. Ile uma e altau sanga. Ia li whaingo fia ma tonga luenga whasalau. Pengaia ma tala le lei. Ma upu le lei. Ia langa umanga sile fia la whasalau mai makongi. O mea ia tu lai mai. Ia o ke lava on saia. Lava on saia whenga wang. From one ear to another. Let it go. Au le nganga whaftai. Na yuso whasalau. Ngā ruenga mai a netau sanga I le whaingo fie. O le abatu au mai. Whia ngai marisi vaenga. Everybody has an opinion in everything. You have an opinion. You have an opinion. I have an opinion. E kemi ese ai. But those are the facts of life. E tio makako. E tio ai kako mailo mangaku. Mailo vakulo mangaku mailo fingalo. Pasoa. That's life. That's an everyday life. Pasoa fa penga. Ka afi me le koulu me le. Moli atolo faanga mananganga fa aftai tele. Al TV Samoa. Yuso fa salau. O le sunga ia savea le ataua. Ma le tano ava. Po le nganga ifo faiva. Fa aftai tele le pasoa. Fa aftai tufa. Awar fa afonga si o tātou atulu. Ma lole ngā lurue foi. A longa rue ia te o leuso. Vai ane o sama o whaingama o suafo. Ia. Ai whaftai. Kuna ngā ruenga ma e le aso ma le aso. O le sunga ia asiata. E marfionga ia le ataua. Marpokalame. O le tauta iae. Ia. Whaftai o taurongolongo. Te tātou atulu. Fifia lava e tō telefoi lau mata I lau sunga asiata ma le ataua. Whaftai whasoa. Manui tele tau sang fau. Ia, whapea hoi leo sea sabea manuia tau sang fau. Lau sunga marwhitua. Ia, maisal pa io ainga. Ia, o le se uso ia funti ma le turisi Samoa. Whaftai tau ngolongo. Le aso ma le aso. Ai maisea lau sunga. Kere akala e whengai ma lau sunga. Ia, whaitau atu I tala tangata. Whaftai. Lava alo on sai, whailanga ruenga. O le whasoa. I ia le ri. Pamuni tele le tua te ole uso. Marwhitua. Manuia le tau sang fau. Tātou whaawau pia le tātou ngā ruenga whasalau. Ia. Nanga e au ana. Tau nonglongo le tātou atanu. O le uso ia feta matalasi. Ma lor whasoa ia feta. Whaftai fo I le. I mta upu whaalia. Ia war whafonga le atanu. Tamo le lele. Whaftai tupa.
ma lo fa so o le trenga ya titia ma le Radio Samoa ia ma le pa ma le ma wole swafo ia o lo to lua mai ma le fionga ya titia sunga le wao ia fa tai mo pokalami fa so tai uma o le uso ya mus ta lo fa mus ma lo fa so ma lo tufa ia me le fa longo le tluma ia ma lo lava le fina o le so ia manatu le le ia fa tai mo pokalami a war fa fonga Samoa o mo le tolo fa on TV Samoa is le uso ya mo Elvis ia lo tele o man po mea wa te tua po tau fa tau lia lava fa ma ngasi ngasi tino mo lo fa ngor tato TV Samoa le uso fa tai foi mo ngal fa salau tau no ia te o tau ia me se le uso a fai o mo pe ngasi ngasi tino le tua fa ma fan na tua fa foi malos ia te oi o mai le la whaftai tonu Americanei ma tau fo i bai panoa ia i le au whaasal lau fo i ma ngā rurua fo i tau longolongo lo tātou atunu i me le lei o le sunga i le awa o ia tula epa whaftai sua lio whaftai lau sunga le awa o mo ngā luenga mai ea fo i le nei tau sanga ia tau longolongo lo tātou atunu ia mesi fo i finau i me le lei ma o pere malos ia wale wala wina e mesi o whenga iei male o folfola la sunga le wao o le sunga ya Andrew Sua from Utah o le pokalame o le nganga lofa ia mo le tule nganga whaftai o le mana ia fu o le lau tau ngolongo ma lau whasoa ese a whasoa tangata te tele whasoa ia wa lewa fo i le ngalue ia i lewa enga ia pamanu ia tu le tau sang fo talenga ya tapola the man ia ma lo fa after tapola tau te fa so fo i telo taimi ia ma tato pitufa after tau ngolongo wasi o tato tulu ia e la versione le lita kono mar fatua ia ma o per maros manuia tau sang fo ole afionga ya tau papa aftiti masina ia ma lo fa after lo mato ma futa foi telo taimi lunga pokalame ma lo fa salau ma lo tufa ia ma taitau no longo le telefoi lo si le fia i mea si o tato tunu ia whaftai o sa moa leo so ia mau hunt ia everyday man ia mana fionga ia lup maksila i le la ua foi whasoa whaftai tele fia foi lea tunu e whalongo atu mea lo tupu mai sa moa o le autu stala uma ia o le tamatai ia po le fionga te sala ia langi ki soma whaftai mafuta mai whaftai whasoa me se foi le fatua ya ame ya a le lua fa tele mo nga luenga te matai foi ya mania ya ma lo fa fa so ya me se foi la tu stala u malava o lo fa so mai sambo ya wa fa fonga ele fengo fier tato nga luenga ele fengo fier me se o tu stala langa tau langa ina telo taimi tau le foi ya o sta mai upula va se ia elenga atoa oi ai malolo sa pe ano faiat those are the facts of life ka ketia mo me fa pengai ka bi uma le mfayonga ka ko ese ai la volo sai ngaru pe ia o salo pawio ato tala mo mane yaso pe ano faiat pu tato pokalame na ngai na olo faanga la volo tato TV Samoa ia mesenai tangata lo mafuta mai ia manu ia tele tau sanga fo kalame muli le nei tau sanga fa fetai la o tau rango fa fetai tele lava i le mafuta mai o ko mengi o lango o bala au mai ia mese foi le au fa soa i lunga le ma wole ava noa mato te fa soa i lunga le TV Samoa fa fetai tele fa fetai le mafuta mai fa fetai lango ia fa fetai foi te talo
Ia manu ia tele le tausanga fau ia te o tau ia lo fangia le tua. Tausanga fau o lioni moi. O lioni mai maua lo tau maros. Wha wawa i pēwhi au mga ruenga. O ata tofi e tātou. Manu ia whainga malo longa le nea fiasi. O le whaero whaanga ne ingalo ia tea. Alo whaanga o le TV Samoa. Ie ngā rurue o alo ma whanau o le atunu. Tama ma teine. I to tonu o vaenga au Amerika. E moli e tolo whaanga o le TV Samoa ma whaamanu i atu tau sang fo. Whaftai mo le saunga le mu. Lo whea ngai ma taunga luenga. Ia a wale tapena ina o le saunga le mu. O tangata i tono Amerika nei ma Samoa. Le ngata leo New Zealand, Hawaii. Ia o Ausitalia. Whaftai tele lava. Mo taunga luenga leo fita. O leo fui mu. Whaftai leo fui mu. O fo mai. Ia o tene fo mai o leo tausi mai. Ngā lo ngā rurue le nei tau sanga atoa. Whaftai ngā rurue. O e ngā rurue whare inga. Ia whabila inga mea ai o tūlanga pena. O le au leipers o e ngā rurue a wala. Le bebela o le la. Ia whaftai la o tautau tua i le tau sanga atoa. Ia manuia tele le tau sanga fau ia fio tom. To e fawai e le atua mwha popo nisi tau sanga e maiso le malos. Pea ngai e pea o tau mga ruanga. So se ngā luenga o e ngā lue. Whether you babysitter or ngā lue i whafo mai. So se ngā luenga. Whaftai tele le tau tua. Ia anga le leile atua. Paule o le pokalame o le nea fiasi. Tātou whiloa i le tau sanga fau. Which is right around the corner. I le alofa o le atua manu ia tele tau sanga fau ia te tau. O tula epa. Ia whamania atua le lava mai a mua. A tula epa nei ma le TV Samoa. Whasoifo ia lo watanu pele. Whaftai.